Bonswar, bonzour, mo pa kone kiler zot pou get sa video la. Mo pa abitie fer video poste lor Facebook mwa, me selman zordi la, li pli for ki mwa, mo pa pe kapav tini. E se avek enn santiman de tristesse, de profonde tristesse, de koler osi, ki mo pe fer sa video la zordi. Parski seki inn arive yer dan Sitadel, li tris, me li sirtou, sirtou inakseptab dan Moris, dan Repiblik Moris, kot nou viv avek enn popilasion plirikiltirel, miltirasial, rouz, ble, zonn, ver, me pa arkansiel, nou kalifie li tou kalite. Nou pa kapav aksepte zordi ki ena sa kalite kiksoz la dan nou pei. Dan enn pei kot tou dimoun viv lib, dan enn pei kot ankor fer bon viv kan nou konpar seki pe deroule dan bann lezot pei. Lil Moris ankor enn zoli ti paradi. Alor, fode pa nou rod pran bann sitiasion tris, dramatik ki pe deroule ayer, nou vinn poz sa isi. E nou exprim nou fristrasion, nou koler lor lepep morisien. Zordi, mo tris osi pou lakominote dezartis, sirtou. Parski se bann artis ki ti lor lasenn, ki ti pe perform, enn linisiativ, enn ONG ki ti pe fer sa pou vinn an ed a bann dimoun dan lebezwin. Enn levennman mizikal dan Sitadel, Sitadel ki enn for ki finn protez sa pei la de bann lennmi dan lepase. Sitadel, se osi enn for ki finn akeyir boukou artis. Momem, antan ki artis, mo'nn perform plizier fwa dan Sitadel. Zordi, nou pa kapav aksepte ki Sitadel vinn lasenn de sa kalite fim la. Mo fer enn lapel, zot. Mo fer enn lapel a tou bann Morisien. Kouma nou dir a nou bann frer, ser Morisien. Nou dan Moris isi. Nou bizin viv kouma bann Morisien. Nou ne lor later Moris, nou pou mor lor later Moris, nou pou res Morisien, ki nou kontan ou pa. E nou bizin respekte sak sitwayin morisien. Nou ena tout sort diverzans dopinion. Ena dimoun ki, an se moman, solider avek Izrael, dot ki solider avek Lapalestinn. Ena lager osi an Ikrenn. Ena lager partou, ena lafaminn, ena bann lager osi dan bann pei afrikin. Me nou, nou dan Moris. Nou dan enn pei ki apel Lil Moris e nou avan tou bann Morisien. Ena enn konstitision, ena lalwa, me selman nou pe viv lib. Nou ena drwa exprim nou. Se pa parski nou ena drwa exprim nou ki fode pa nou respekte lezot. Alor, mwa, zordi, mo fer enn lapel. Nou kapav fer bann lamars, ena pe desann lor lari, pe revolte. Dan lepase, nou pe trouve ena, depi komansman, depi enn sertin tan la, nou pe trouve ki ena sertin ki pe desann lor lari, pe insit dimoun a larevolt, a laenn, a laenn rasial. Tousala pe melanz ansam, pe donn inpe seki nou pe trouve, seki nou trouve yer dan Sitadel. Mwa, mo dir ki nou bizin marse pou lape. Nou bizin priye pou lape dan lemond. E nou bizin priye pou ki lape li perdire dan nou Lil Moris, dan nou Repiblik de Lil Moris, dan nou pei kot fer bon viv, kot nou ankor respekte nou vwazin, nou ankor respekte tou bann kominote. Nou bizin priy pou lape, zot. Nou bizin resantre nou, resezi nou, retourn o kalm, e ki pli zame pena bann kalite aksion koumsa ankor. Pli zame sa dan nou Repiblik Moris. E ankor enn fwa, mo exprim mo solidarite profond a tou bann dimoun ki ti dan Sitadel yer, a tou bann artis ki ti lor lasenn, osi a bann teknisien, bann inzenier di son, de limier, tou bann dimoun, bann organizater ki ti pe travay dan Sitadel yer. Mo de tou ker avek zot. Ki lape regne dan nou Repiblik Moris. Mersi.